o buri bini hamjakma chalabai breakup wngui belai tongui kosto wngkha tei kuno jaga tongui bo thangui bo aram nangjakliya o burini bwkhao tamo wngkhana kaham khe khwnao naidi tei o chalak bini khoroksa puilani first love hinui mano puilani first love gmamani eba khe breakup wngmani ulo hinkhe o burini bwkhao tamo wngkhana khanai naidi kaham khe jotono lam sugani wati channel norok hinkhe puilan sim last jora kaham khe khwnari tei kaham khe bujinai aboni bagui bini long story no ang norok short khlai bara khai sana bagui try khainai aboni bagui norok video no cut eba skip takhadi jodi norok video no cut skip khai angke buji mangalak last jora kaham khe khanadi try khaidi tei amu norok bujirna bagui try khainai puila sakang o buri khoroksa chalabai hamjak lakya a jora o chala ekdom burini kok khanao je buri kok sawa abono kok khanao eba khe kok nao aboni ulo a burini bini darani kalbari wngkha a puro a chalabo burini bini daran kalbari jaga thangka tei aboti khaino jotono sini baikya o chalano tei borok hamjak tongo hinui jotono saiman baikya burini pachingo o chalabai o burini hamjak tongo hinui tei aboti khaino borokni hamjakma 3 years mane khai 3 bochor complete wngkha a chalabai a burino phiaba chalani ayengo hinkhe a buribe hamjak tongmani kebo khoroksapano saimia sudu chalani dol rok simi saimono phiaba burini ayengo hinkhe jotono saiman baikya o burini bini daran kalbari thangpuro jotono nukha o chalabai o buri hamjak tonglayo hinui o chalabai o buri khorokni hamjak tongnai kachara khoroksa buri phai a chalano hamjak goni saka a jorao a chalaba hino bini puilani burino yakari kha eba khe breakup khai tabuni je buri katal manmani a buribe thangui paikha haibano bini puilani buri bahino bini puilani first love a chalano mana bagui tesa phirogui mana bagui onek try khaikya belai chesta bahino khaikya haibano bo bini puilani a chalano phirogui kifil manliya a chala botei khoroksa buri katal eba khe girlfriend katal bai thangui paikha tei o buri bini puilani chalabai breakup wngmani ulo bo tabuk bahino bini chalani call tei message photo rok naiye a jorano wansugui dukhu nangjagui belai bwkha kosto nangjago tei mai rok chana hinui naikhankhe bo mai khopsa chakhankhe na ok pungui thango bini tomono nugui bini dol rok bono beraina hinui logi rok sanpaio haipano bo bahino bini dol rok bai baksa beraina hinui ongkhor thango haipano beraina thangui bo bwkha sarangya phataro tongui bo bwkha sarangya jesa jaga pon tongdi bini kono jaga pon bwkha se sarangjak liya o burini Tangui hinkai bini puilani hamjakma a chala bono duka chalak eba khe breakup khai kalamani bagui a burini bwkhao tabo ekdom thwithanga haino tongdai chatui a chalano mang wansugui tongkha aboti kheno bini jora lakya tei a buri tabuk bahino hor jorao thona hinui naikhankhe a chalano wansugui bwkha dukhu nangjak kha khamchai phajago tei Kokborok gan dukho hindi gan dukho sad song aboti kai khanamang a burini horni time 2ta eba khe 3ta rok wngui thango haipano o buri thona musungya tuino haino muktri lai thango bo o chalano pognani belai khe try khai tongo haipano o chalano bini bwkhani karna hinpono kari semaya haino tongdi chati bono mangse wansuk jagui bini bumung mangse mani tongo aboti hinui bano o kok sawi khanarika Tangui hinba bini abose puilani hamjakma tei bano saka puilani hamjakma no pognani belai kosto aboti hinui bano sawi khanarika tei ang bahino bini o kokna khanawai bono ang saka puilani hamjakma se pognani bagi belai kosto hinkai kwbangma borok tongo amsuk nono je puila hamjaknai nini ama babu nung nini ama babu ni hamjakma no hinkai nung bagi pogui mankha phiaba bohani o kokna khanawai bano saka dara ma babu hamjakmani bai nijini hamjakma chala hamjakmani belai pherlayo aboti hinui bano saka bini a kokno khanawai bono ang saka jesuk bwkhani borok kubui hamjakma pon wngthung nijini ama babu hamjakma KHAI kebo hamjakmaya nijini ama babu no saka hamjagui bono hamjakma rinani serengdi aboni ulo nini kubui hamjakma haino phirogui manai aboti hinui bono ang saka phiaba bohani o kokno khana tokjakya Tangui hinkai bongkha khoroksa kubui hamjaknai borok bo bini chalano belai marke hamjago aboni bagai bohani kokno belai khana tokjak liya
video ni main kok abono boroi bini chalano belai marke hamjago tei borokni hamjakma abo dekheno 3 bosor complete wngkha jora salsa pakya chala tei khoroksa boroi katal mano hinui boroi break up kai kalangkha haipono boroi bahino bini pulani chalano phirogoi mana bagui jotono try khaikya haipono chala phirogoi phalia boroi katal mano hinui boroi katal bai thangi pakya tabuk hinkai boroi bini chalano pokna bagui belai kosto kuno jaga tongui bokha santi aram nangjaglia dolrok bai thangkai dolrok bai phatar tongkhai bo kuno jaga bona bokha sarangjagya abono last kok ang norok no sanai norok jodi bini jaga hinke pulani hamjama borok no eba ke hamjagini hamjagmani borok no break up ongui pakyan ke bono pokna bagui norok tamu khainai norok ano comment box o comment kaisa di taisa ang norok sauna pulani hamjama borok bai break up ongkha hinke bono pokna bagai norok tam khainai norok ano comment box o comment kaisa di tangi hingai nini comment kaisa o belaki serengjanai tongo phorengmani tongo nini comment kaisa no nogui tei khoroksa borok sinani abage saimana bagai nang comment box o comment kaisa di je hamjama borok bai break up ongkha hinke bahake pognani abo nang comment box o kaham ke comment kaisa di jate nini comment o nogui tei khoroksa borok serenggai manang thong।